Hingi dolog tini chung puila kok sanan thangi tung ubangkha takuk pohor pono da gobang kokborok no sinio hine ang kha khayo tangi sinia ongna ba bok khorksa NGO samung khayo tabu gobang kokborok sungiman NGO tamu NGO kha dolog non government organization takuk pohor tai bishal tipra borok kunui nichin tipra sana askin chubawi tong ta askin chubawi tong ba tabu khorksa borok kunui je short film chi khayo hine umai ke sawi dikha khorksa borok umai ke bosaika khorksa sakhamiani mukhang use khlaioi khorok noi content creator short film khlai tongo fatar hastio jora jotono nugnai omo sabo post khaika ubuto saimai nya haipan boje omai ke sakata boje omai ke takuk pohor tai bishal tipran omai ke bo sawibe ka jeborok kunui je bukuk sonjan mukhang ni use khai khai nai views na omai hinma kokta bini omono tuino takuk pohor belekin khabai tegi bobo kaisa omai ke post khaika obai nogoi bokha bahai ma tongno sabaile asuk chaya nongya karui jorao phatisa jorao masya ke asuk logi tongmani accident ongoi thoina tongmani saboni bagoi khlai tongba sung haipano hamia sung acting khlai tongo haida abahai rok nuke bokha hamsai phayu of course belekin khabai haiki asuk kostake takuk pohora kon je horo gnang thuya saya oine ornasolo gnang pithi nayan thangui tongjak tongta saya nungya kari puila boje mumbai thangi pheka bukok sonjanan telangoi umon yakolo ornasolo go pithi rok naina thang asuk haiki kosto khaiman yakolo phanchi kaham sajagan ba bo jagawo ulta se hamia sajagoi tongta sung hinka sung kok sana musu je umai ke je borphon pus khai tongkhna je nung kaham khaimanya ke oine borok je samung kaham khai tong a samung tuino hamnya tasadi ubun tuino khetam sana musuk tola comment khai sadi next outet angkha dolok phaji ke chungtau saimalai chungtau assignment kok saimalai nai ubangkha Biva jamatia bo Facebook ko 1 lakh families namui paikha mane Facebook ko 1 lakh follower bo complete khai paikha ta hinke umon bogoi belai congratulation jafaro bukuk Biva jamatia no umai ken tebu guru khai tongmantu hinke umone logo norok botau phone subscribe khai jagi hinka tam na singtangwa subscribe khai di next update angkha dolok khorcha tipra jok belekin khanang jogi kaisa umai ke post khai ka je nogo thancha ke ma tong laiya hinoi botamin chaka khanani dolok buda bahano khorong ni profession alka ongma bai nog ni phatarma tongo family chogyani bagoi family bu chap jaglaiya thancha khai ma tong laiya bai basically umai ta dolok je nogo pajana borok tongke duijana borok alkal ko profession samung khaima bagoi je nogo palke ma tongyata umuntu ni bo oni je bakha bisin cost na share khai kata baksa bor umai ke wan thoi tong na je takuk pohor no chung asuk rang rimani bukuk sanjanan chobana bagoi bo hikya rang no biang khebi kha hini umai ke sungman na bo niji de cha hini sungman na umuntu ni direct bo hicap punugoi dikhata ge jotono sare kaham ge sang joto di sanawi joto asuk lai sam thasingano final khlai paikha ge tini horo chini koya sanjana Mumbai thangai tesa bini treatment no continue khlais nai nga tini honni koita flight khaika bini mama ekta bis nga ekta bis ni bongni flight inro kabama comment khaiba kya bini bongni de sonna manati mino salai seni jo to aso lai salai kya no live video bo nokhona nga bini ama gosika bini baba bo gosika bini ama gosika te jotono tongba yoro nga yoro sen tongba yo jotono kuya sale mang tongo rengo sini brother dinas teka surumu tabu tong khoba nasuk jak ngai tabu ko khaya bo se sini yago je tong mani rang sanga bo brong no ya pharai ro hor sina ta tini horo se brok thang tong khang ka ba goni kha faseno sangju to goni go rang kai o je airport to sang haipro sang horo ro horma sidio Oro tongo 48,415 oro tabu pura siki saka jotono lekhai rekha gabono mila he tongtho tong de ne aro siki nango mare ro paina hanka o bini chiba so siki na ya parne ya pura siki 48,415 টাকা o bini mama no sang already 10 lakh ya pharika sakango ngate wasa hanga sang ro lekhai mani boro approve kare bini mama so approve ne amount hangkai 3,37,396 টাকা abo tabuk sini abo do sang abo cash bang nai to bulia sang abo ni ne account no yana te khai re nai dai re nai puila bini mama no ya phaka 10,65,216
Oke second oke 3,37,396 abo sini yago do sang bini amano transfer kharinai oke airport ro khomani 48,216 oke bebagoi tabuk bo sengkha oke ikonadi 14,827 টাকা abo bongni family abo borok no lo hisab khailasi abo sang ro horma simi asai ro hor kata bai goro bini amani ad dunya kho abo bini mama Omit Kumar bini bo boro ad khaijaya ko bini mama ni bibu budari ba bo bibu bibu deborma bini bo sang ro ad khaijaya abo bongni family borok lo khailasi to abo sang tei nanglia sang ro horma simi 14,50,827 টাকা angkata ge belai hambai